Resaman, i annan bokou lopinyon ki'n ganny partaze vizavi proze devlopman Anse La Mouche. I annan bann piblik ki'n fer sorti zot lopinyon e osi gouvernman ki'n byensir osi defann sa proze. Alor, bomaten nou annan nou de endividi ki pou zot, a zot tour, pou donn nou zot lopinyon lo sa proze devlopman Anse La Mouche. Dabor, mon annan Msye Gilbert Victor. Bonzour Gilbert, konman sa va? Ziska la, konman la, ankor korek, kanmenm laz pe antre, me selman ankor byen. OK. Bonzour Msye Shah, konman sa va? Bonzour. Tre byen. Mersi. Mersi zot de pour vini ozordi pour nou koz en pti pe lo sa proze devlopman. Dabor, ki zot lenpresyon zeneral lo sa proze devlopman Anse La Mouche, kot byensir, mon kapab dir en pe grandyoz, ki fer bokou dimoun, si ou kontan devlopman, look forward pour sa proze, pour zot, ki mannyer zot vwar an zeneral? Mon a konmans avek Gilbert, byen, Gilbert. OK, mwan lo proze an zeneral, benefis pour Sesel i annan ladan. Konman dimoun ki travay dan tourizm, mon kontan ki kekfwa anmenn en pe plis touris. Pa zis mwan tousel, dan mon fanmir, kot mwan, mon annan antou trwa nou ki dan tourizm, ki ava benefis. Mon annan zis en pti size avek konmsi lo kote semen mwan. Zis sa enn tou ki mon annan en size ki konmsi mon war li en pti pe, pour mwan, tou dimoun ki pe vini i anvi dekil semen. Konmsi, mon konpran largiman kot i kapab annan demen en zour en tsunami, sepa kwa, me si sa semen pou ale, sa lotel osi pou ale. Si en tsunami i antre, si sa semen i ale, sa lotel osi pou ale. E prezan mon pa oule konmsi pour mwan, mon pa anvi ki vin en trend ki tou dimoun ki anvi fer en lotel, i demann semen pour sorti, akoz i depan son lotel. Otreman, avek devlopman touris, nou konnen ki benefis i anmennen pour Sesel. Si nou napa touris, nou napa nanryen. Mon napa problenm avek lotel. Si zot pou protez lanmar, mon OK avek sa, ki Msye Shah i konn byen ki mwan osi mon dimoun ki kontan bann zafer lanvironnman. Si zot pou protez lanmar, mon OK avek sa. Me zis mon problenm i lo kote semen, ki tou dimoun demen pou vin avek sa zafer pou dir, konnen nou bezwen pran semen akoz pangar tsunami i vini. Me selman ou lotel osi pou ale, akoz ou lotel osi pou bor lanmer, si i pran semen, i pou pran ou lotel osi. Apre nou ava debat lo sa size semen. Msye Shah, ki ou lopinyon zeneral lo sa proze? Well, mon krwar mon'n deza eksprim mon lopinyon dan medya. Basically, se mwan, mon ti a kontan war en Sesel kot napa bann gro devlopman. Mon ti a kontan marse parey mon ti marse ler mon ti zenn avek mon papa, al lo resif, al dan bann fore, etsetera. Domaz ki nou'n swazir en lifestyle ki nou pa kapab ganny larzan sorti dan pye dibwa. Sa lifestyle ki nou, nou'n swazir ki tou Seselwa i oule, i en lifestyle ki bezwen larzan. E nou konnen ki, parey Msye Victor pe dir, se tourism. Nou'n swazir en semen devlopman ki vreman nou annan sa depandans ekstrenm lo tourism. E la nou war ki arive, ou war ki roupi in devalye par 65% depi ler COVID in arive. Ou war ou krwasans, oubyen ou lekonomi ki ti pe grandi par apepre 4%, in la tonbe par 18%. En keksoz enkrwayab. Mon pa konnen si dimoun i konpran ki pe arive. E tousala akoz tourism in crash. Dimoun pou dir ki annou fer bann pli pti devlopman, i vre. Me selman nou bezwen konpran osi ki gouvernman depi lontan, depi ler ti annan bann problenm acquisition lotel ki gouvernman ti fer, apre tourism i pa'n mars byen, in ankouraz tou Seselwa pour antre dan tourism. E sa en keksoz mon krwar en gran sikse sa pour nou. Ki tou dimoun in kapab antre dan tourism, oubyen fason oubyen lot. Direk oubyen endirek. E ou war en kantite dimoun, i annan bann pti guest house, i annan bann pti relay, bann pti lotel, etsetera. Ti annan en serten letan kot gouvernman ti dir, e nou konman en pei nou ti dir, dan sekter tourism, ki Sesel i en pei senk zetwal, me selman nou annan lotel trwa zetwal. E dimoun ti dir, akoz ki Moris i en pei trwa zetwal, me selman i annan lotel senk zetwal. Ki sa i vedir? Sa i vedir ki nou ti oule atir en market oubyen en marse ki nou ti napa. Nou ti krwar ki nou devret anmenn bann dimoun ki annan plis larzan, nou devret anmenn bann pli gro envestisman. Akoz depi ler bann donors avek bann bayer de fon, avek bann dimoun ki ti donn nou bann don, in aret donnen, akoz Sesel in monte dan devlopman, nou ti pret en kantite larzan e nou ti ganny problenm. Tou dimoun i konnen. Gouvernman si ou le, sa ki nou apel foreign direct investment, savedir envestisman, larzan sorti deor pour vin envestir Sesel. E preski tou sa, an konmansman, ti tourism. Apre, in vin telecommunications, et cetera. Me se sa nou problenm, se ki si Seselwa i oule sa lifestyle ki zot annan la pour le moman, e zot oule kontinyen ek sa lifestyle, e zot oule plis ankor, nou bezwen swazir en devlopman ki donn nou sa larzan. E pour le moman, mon regrete pour dir ki mon pa war opsyon eksepte tourism. So, savedir, pour ou sa proze i enn ki pou anmenn plis pour Sesel. Me selman nou'n vwar ki i annan bann group dimoun ki'n montre, konmsi koze, eksprim zot lopinyon ouvertman, ki zot pa pe dakor avek serten kondisyon ki sa proze pe ganny fer. Par egzanp, lo kote lanvironnman, e osi pour parey Gilbert in dir lo kote semen. Dabor, lo kote lanvironnman, eski sa proze pou vreman anmenn destriksyon dan lanvironnman? Ou konnen ki arive, se ki mon krwar dimoun zot annan tou drwa pour eksprim zot lopinyon. E bon, mwan mon kontan ki dimoun pe dir annou protez lanvironnman. Akoz mwan ler mon ti avek gouvernman konman direkter, nou ti napa sipor piblik, nou ti napa sipor biznes, nou ti napa sipor peser, ok? Tou dimoun ti kont nou. Ti annan zis de ou trwa nou ki ti pe lager pour konserv lanvironnman. La mon war tou dimoun i annan sa konsyans konmsi pour protez lanvironnman. Sa i byen. Annou gete byen ki nou pe koz lo la. Akoz mwan mon krwar en kantite dimoun pe dir akoz zot pa oule gro devlopman. E sa, that's right, parey mon'n dir, mwan osi mon pa oule gro devlopman. E zot pa kapab eksprim zot lekor byen akoz gouvernman pa pe donn nou sa louvertir pour debat sa bann size. Ki sa egzakteman zot pe obzekte? E si ou get lanvironnman, sa lanvironnman, sa landrwa, parey mon'n dir, lo plato, partou, Mahé, Praslin, La Digue, pour 200 an, sa menm landrwa ki'n ganny plis destriksyon. Tou bann fore in ganny koupe, tou bann lanmar in ganny drain, in ganny konble, keksoz in ganny fer lo la, elvaz, farming, whatever. En keksoz ki dimoun osi in bliye, se tou bann lanmar Sesel in ganny spray pour en bon pe letan avek enn bann ensektisid pli danzere dan lemonn, ki apel DDT. Sa nou'n aret servi li dan bann lannen 70, mon krwar dan 1973. Pa tro lontan. E sa kemikal i reste dan later pour, mon krwar, 100 an. Ok? Sanmenm sa, mwan, ler mon ti pe run bann wildlife club, zanmen mon ti dakor ki bann marmay i al dan sa bann lanmar, i al netwaye, et cetera, akoz nou pa konnen ki annan dan sa bann lanmar. Tousala in ganny destroy. E mwan, mon krwar ki prev i la. Kot ki ti annan bann gro lanmar e kot bann lanmar in ganny sove, se preske tou bann lotel senk zetwal. E nou kapab nonm zot. Mwan, mon'n enplike avek en bon pe, Lemuria, Banyan Tree, apre i annan Ephelia, i annan H. Ler nou ti get sa bann lanmar avan, andeler ou pa ti war lanmar, ou war zis labou. Mwan, ler mon ti fer sa EIA pour Lemuria, ler mon'n al lo sit, mon'n trase sa lanmar, be sa lanmar ou pa ti war li ler ou pas ek avyon, ok? Ou ti war zis bann bout bout mouye, bann bout bout labou, et cetera. Ler nou ti fer sa EIA, sa lanmar prezan in ganny, son siperfisi in grandi par 65%. E nou'n war sa partou. H, mon rapel, ler ti annan proposal lotel, ankor Wildlife Club ti oule fer lamars, mwan, pa mwan ki ti fer EIA pour sa lotel, me selman mon al gete. Mon dir, be, ekoute, sa lotel aktyelman pou expand sa lanmar, pou fer sa lanmar bokou pli gran, i pou met bann filter dan sa lanmar, i pou fer sa lanmar an bonn sante. E ou war prezan sa lanmar, get sa lanmar prezan, i parey en lak. Ok? I pe ganny byen amenaze. So, mon krwar nou bezwen mazinen ki nou pe fer la. Dimoun pou dir, les gouvernman fer sa bann zafer, fransman, gouvernman i napa sa posibilite pour fer sa bann keksoz. Parey, si ou get sa lanmar Roche Caiman, kot mwan mon biro i ete, gouvernman ti sey refer sa, Nature Seychelles in pran, la ou get sa lanmar, sa lanmar i en lanmar ki pe fonksyonn byen. Me sa en lanmar artifisyel. Nou'n refer li pour li paret en lanmar natirel Sesel. E i kout en ta larzan pour manage sa bann zafer. E si ou gete dan tan lontan, tou sa bann propriyete ti bann propriyete prive. Anse La Mouche ti pour bann gran fanmir, Jumeau, Bouchot, et cetera. Sa bann planter ti amenaz zot lanmar, zot ti drain, zot ti fer ta keksoz, me selman zot ti annan bann baraz osi pour kontrol delo, akoz zot ti annan elvaz krab, et cetera ladan. So, si nou le pour sa lanvironnman la in fini ganny detri, mon sorry pour dir, napa lanvironnman la. Selman, nou, nou bezwen travay avek sa bann developer, sa bann lotel, pour refer sa lanvironnman. Parey Nature Seychelles in travay avek Frégate, Ile Denis, nou'n travay avek Cousine, pour refer zot lanvironnman, pour anmenn bann zwazo rar. I posib, i annan prev nou'n fer. Me, Msye Victor, ou enn bann dimoun ki'n ganny sans asiste enn de meeting, pa bokou, ou kapab ti fer bokou meeting, selman en meeting ki ou ti deza ladan. Ki mannyer ti pase meeting, konmsi, ki dan bann konsiltasyon ki ti annan, eski zot ti ganny met, sa bann pwen ti ganny met devan par developer oubyen par bann dimoun ki ti la? Sa meeting la ti ganny fer Anse Boileau, mon ti ale mwan. La ozordi mon pe koz konman en endividi, pa okenn dimoun dan Preserve Seychelles oubyen kwa. Ti keksoz ou krwar konmsi ki ti'n fini pare, pe donn nou la, dir la, la pran. Nou kontan, pa kontan, la i la pran. Nou ti annan serten pti obzeksyon, me selman nou pa'n konmsi tro pour dir pa fer lotel. Nou ti anvi konnen lo kote lanvironnman zot a pe fer. Akoz sa proze ler ti anmenn kot nou, ti'n fini pare sa. Ti'n fini pare, akoz tou dimoun, menm sa bann dimoun ki form par dan sa devlopman, zot ti le ankoler akoz ki nou, nou ti pe koz en pe kont sa. Ti annan dimoun ki ti vreman arogan la anndan, bann etranze ki ti vreman arogan, ki pa'n koz dan en fason ase friendly avek lezot dimoun. Nou ti annan nou bann bout ki nou ti koze lo la. E ladan, sa mon ankor rapel, tou dimoun ki laba ti rapel, sa msye ki ti fer EIA konmsi osi ou a krwar, i pa ti paret konmsi tro kontan ki nou ti pe koz kont serten keksoz. Pa kont son proze, me serten keksoz ki nou, nou krwar dan nou kote pour nou pa ti byen, konmsi piblik. Ti'n promet nou pour dir, be oke, ava ale, al reorganiz sa EIA pour retourn kot nou. Sa i normal, si mwan mon dir ek ou mon pe retourn kot ou pour anmenn de ponm pour ou, ou pe esper mwan avek de ponm. Ou pa war mwan vin ditou avek de ponm, ziska en zour, ou war mwan dan semen, mon dir, be, mon de ponm. A be, nou, sa de ponm mon'n manze mwan. Next step ki ti arive, se ki proze pe fer. Pa ti sa next step. Next step ti en meeting pour revin dir nou ankor ki'n arive, zot aranz sa ki nou ti pe demande. Nou, nou pa ti pe dir arete, se sa ki fodre piblik konnen. Pa ti pe dir arete, piblik laba ti pe dir rearanz landrwa. Akoz zot plan mannyer ti ete, i pa ti li. Sa ki zot ti montre nou Anse La Mouche, sa ki zot montre la, de diferan keksoz. Ou konpran mwan ou? Me zot pa'n zanmen, zot in, ler, si zot in aranze, pa nou ki nou garde. Se zis zour ki nou ti war Prezidan pe montre nou, se sa. Ou war, zot pa'n zanmen retournen pour dir nou, be oke, la, sa ki nou, nou'n fer. Se sa ki nou, nou ti a pe rode piblik, pe rode, se ki sa dezyenm meeting. Pour nou kapab remet nou pwen devan. Be zot pa'n vini. Be Nimal, ou deza travay bokou lo bann proze koumsa. Dabor eksplik nou kwa sa en EIA e ki mannyer konsiltasyon i merit deroule. Enn parey Zil Bernard ale ki zis dir dimoun, apre nou tann dir annan dokiman ki ti dan distrik, dimoun pa'n vin konsilte. Konmsi eski i byen mannyer in ganny fer oubyen prosedir ki'n ganny fer ki'n al mal? Annou retourn an aryer en pti gin, zis pour mon kapab donn en background, en. Ki arive, se ki EIA i annan son lalwa. Lalwa i preskri ki ou bezwen fer, oke? I annan serten keksoz osi ki minister ki responsab pour lanvironnman i dir sa konsiltan ki pou fer ki pa vreman dan lalwa, oke? Lalwa napa nanryen pour dir ki ou bezwen fer meeting avek piblik, et cetera. Konsiltan i ganny ankouraze pour fer meeting. En keksoz enportan ki ou bezwen fer, ou fer en scoping. En scoping, sa vedir ou al kot bann dimoun ki pou ganny afekte oubyen ki konsernen, ou ganny zot lopinyon, ou met sa, e sa i antre dan ou EIA. Oke? Aprezan, lalwa pa pe dir ki ou bezwen retourn kot bann dimoun li, me selman en bon practice, parey nou dir, ou retourn kot dimoun, ou koz ek zot. Mon a donn ou en legzanp. Ti pou fer en gran lotel Roche Caiman, obor kot Nature Seychelles i ete. Sa msye ti apel Louta, E mwan ki ti fer sa EIA, en gran lotel, en. Ler mon ti pe fer scoping, mon'n war ki peser ti obzekte, bann dimoun laba Roche Caiman ti obzekte. E nou war sa en pti pe drol, akoz nou ti krwar ki sa pou anmenn devlopman. So, mon'n fer en bon pe meeting ek peser laba, mon'n fer en bon pe meeting avek DA, MNA, et cetera. Ou pa'n fer zis enn. E zot in pran bann dimoun, zot in menn ansanm. Nou'n fer, mon pa konnen konbyen, en dizenn meeting. Akoz ou le konnen ki egzakteman sa bann problenm, e ou pe sey, e kanmenm lalwa pa pe dir ou li pou fer sa bann zafer. Me selman ou konman en konsiltan, ou annan bann best practice, ou bezwen aprezan sey, mwan mon'n sey rezoud tou sa bann problenm avan in vin devan avek piblik. OK? Peser ti annan bann obzeksyon ki nou pa ti tro konpran, nou'n konpran, nou'n rezoud sa problenm. Bann lot dimoun, nou'n rezoud sa problenm. Ler mon ti fer EIA pour en lotel ki ankor pa'n ganny fer Praslin, mon ti war bann dimoun, bann Seselwa ki la, personn pa ti konnen zot, bann squatters parey nou dir. Nou'n rezoud sa problenm avan in al an piblik, devloper in fer lakaz pour sa bann dimoun avek DA, dimoun napa problenm, OK? Nou bezwen rezoud sa bann problenm. Me ler ou'n ale dan en meeting, ou dir dimoun ki ou pou retournen pour koz ek zot, ou bezwen fer sa. OK? Lalwa pa obliz ou, selman ou bezwen fer. Good practice. Annou retourn an aryer, parey nou dir, annou gete kisisa sa en EIA. En EIA i vini dan en prosedir approval en proze. Ki mannyer nou pe approve bann proze isi Sesel, mon krwar i mal. Akoz nou'n fer li dan en fason, ler nou ti annan en gouvernans oubyen bann gouvernman ki ti, parey nou dir, command and control. Zot ti oule komande, kontrol tou keksoz, zot pa ti demann piblik zot lopinyon. Napa prosedir dan en kantite keksoz pour vin dyalog ek piblik. Mwan, kanmenm resaman, bann zofisye gouvernman i dir mwan, be akoz nou bezwen al dyalog ek piblik? Napa sa prosedir pour nou fer, nou pa konnen ki mannyer pour fer andeler, OK? So, EIA aprezan in vin en target li. EIA i pa devret sa enstriman ki vin entrodwir en proze pour premye fwa avek bann dimoun dan distrik oubyen Seselwa an zeneral. Ou devret annan bann prosedir avan sa pour ale atraver ou land use plan or whatever it is, al dyaloge avek dimoun dan distrik pour dir, gete, nou annan en nide, i annan en dimoun in vini avek en ta larzan, i oule fer en lotel, ki ou panse lo la? Ou konmans fer sa bann diskisyon. Problenm se ki gouvernman, parey mon dir, napa sa bann prosedir pour fer sa. EIA i annan en prosedir akoz i dan lalwa, in vin en pti pe an retar li. Akoz li, i pa son rezon pour ganny permisyon pour fer proze. OK? Li i pe dir ou, i annan serten lenpak. Mwan, mon'n ale, mon'n al get sa lanvironnman ki la, la sa lanvironnman, sa devlopman pou fer enpak X, Y and Z, e koumsa ki nou le konmsi pez en pe sa bann damage, nou pou refer lanvironnman isi, nou pou fer sa, nou pou fer sa, nou pou fer monitoring, et cetera, et cetera. Sa menm sa son bi li. Me selman nou pe servi li konman en laport ke nou pe ouver pour premye fwa pour dir dimoun, be la sa devlopman in vini, be dimoun pou obzekte sa. I vre, dimoun. E sa en keksoz ki pa nouvo. Mwan, personnelman, mon'n deza advise de minis at least, OK? Ki de minis lanvironnman, ki sa nou pa devret pe fer sa. Premye fwa mon ti konmans konpran sa, se ler ti annan tou sa kankan zafer Grand Police. Meeting in ganny fer Takamaka, dimoun in obzekte, e mon ti dir sa minis dan sa letan, mon dir pa koumsa ki nou devret entrodwir proze avek piblik, akoz kanmenm sa EIA konsiltan, sa konsiltan EIA pa ti konnen ki mannyer pour koz avek piblik, parey Msye Victor pe dir, OK? Mon dir annou, gouvernman devret fer en lot fason. Dezyenm meeting, gard bate in vini. OK? Ou'n fini war ki latitid gouvernman la. Nou pou pous nou proze, si dimoun i obzekte, nou pou bat zot. Napa nanryen ki'n arive, dimoun pa'n fer problenm. Apre nou war Cap Ternay, menm zafer. Dezyenm proze lotel i vini, Bann dimoun arogan, bann konsiltan arogan sorti deor, in vin koz ek nou. Ti annan en kantite dimoun dan lafoul. Kanmenm Prezidan ti la konman, dan sa letan, Leader Lopozisyon. Ti annan en kantite dimoun dan lasal. Bann boug sorti Sid Afrik vin koz avek nou dan en fason konmsi nou bann pti baba. Mwan, mon'n obzekte. Dimoun in fer zot taye, in ale. OK? Ankor mon'n dir bann PS, etsetera, ki ti la, pa koumsa ki ou devret koz ek piblik. Akoz sa premye fwa ki ou vin dir piblik, nou pe refer sa lotel, nou pe pran later dimoun pour elarzi semen. Nou pou fer sa, nou pou fer sa, nou pou fer sa. Of course, dimoun pou fer ou kanmi. Right? Pa'n tande, sa dimoun ki ti pe ekspoz sa EIA, ki ti pe prezant sa EIA, sa konsiltan, i pa'n ni ganny sans prezant EIA. Dimoun in fer li sove. Ankor, mon telefonn Lanvironnman, mon koz avek sa PS. PS. PS i dir mwan, nou pou prezante nou EIA, nou pou fer en lot meeting, si nou bezwen anmenn gard, nou pou anmenn gard e nou pou prezante nou EIA ke sa proze in fini ganny aprouve. OK? Sorry, pa koumsa ki ou deal avek ou sitwayen, pa koumsa ki ou deal avek ou taxpayer, pa koumsa ki ou deal avek bann dimoun dan distrik kot ou'n met bann striktir gouvernman lokal pour dyalog ek dimoun. OK? Annan en lot fason pour koz ek dimoun, pour dyalog ek dimoun, kanmenm dimoun pa dakor lo en keksoz. Aprezan se ou ki bezwen konvenk li. OK, sa en deba parey nou ti fer lekol. Nou bezwen konvenk sa bann dimoun, nou bezwen convince zot. Mwan, mon kontan fer sa, mwan. Mon kontan ale, Msye Victor, i pa dakor ek keksoz, mwan, mon dakor, nou fer en dyalog, kekfwa nou fer en compromise, oubyen nou agree to disagree, whatever it is. Sa dyalog bezwen la, akoz nou dan en demokrasi. So, mwan, mon ti a kontan dir, pas en mesaz avek nouvo gouvernman, nou bezwen fer bann lot prosedir, entrodwir bann lot prosedir pour koz lo devlopman dan bann serten sit, dan bann serten distrik, avek sa bann dimoun ki pou ganny afekte, sa bann dimoun ki konsernen, e train ou bann zofisye gouvernman ki mannyer pour fer sa bann zafer. Akoz sa en skill sa. En skill. Ou bezwen vin fasilit sa zafer, ou pa kapab perdi, you can't lose your temper. Ou pa kapab ankoler ou konman zofisye gouvernman. Ou bezwen en skill, ou bezwen ganny montre sa skill, si ou napa. So, mwan mon ti a kontan war en lot letap dan prosedir devlopman isi Sesel. Me, Gilbert, dizon, eski ou lopinyon pour ou, eski ou krwar gouvernman i merit retourn kot piblik la? Proze in deza konmanse, i annan bokou la, mon'n vwar, i annan en konferans lapres kot detay in ganny donnen, me vi ki piblik ankor pe eksprim zot konsern, eski ou krwar gouvernman i merit retourn ankor fer konsiltasyon ankor piblik? Anyway, pou napa okenn sans la, si proze pe fer, ki nou pou al dir nou? Pou napa okenn sans, piblik ki pou al dir pa fer, in deza konmans fer. Parey nou tou nou konnen pour dir si nou ale nou dir pa fer, nou pe tir konfidans dan sa bann envestiser ki demen pou anvi vini. Me selman, sa bann envestiser, fodre pa ki zot vin bully nou. Parey ki Msye Shah pe dir, konmsi pa nou bann pti marmay, ki ler zot anmenn bibron kot nou, si nou met limonad oubyen met dite, nou bezwen zis bwar. Nou bezwen osi annan en bout pour nou koze, pour nou dir. Akoz se sa ki fer ariv sa konfizyon Anse La Mouche. Se ki sa bann boug in vin avek en fe akonpli, in met devan nou, la la, bwar sa, nou napa lot pour nou donn ou. Ou konpran mwan? I annan dimoun ki ti, konmsi ki ti annan lide pour donnen ladan. Mon konnen en boug la, dan sa meeting ki ti en town planner, i ti annan en pe keksoz ki ti anvi mete ladan. Me personn pa'n anvi ekout li. Sa bann boug in vini avek sa, la la, kontan pa kontan, e sa msye ki ti pe sarze aye, li konmsi, sa ki in anmenn devan nou, se sa ki mon oule, e mon pa oule personn ki koz kont sa. Akoz ti annan gran deba dan lasal. Li menm li, sa msye ki ti anmenn EIA, ti pe defann son proze. I normal ki ti pe defann son proze. Me anmenmtan, i bezwen konnen pour dir, lespri pa zis li ki annan, i annan lezot dimoun ki annan en pwen pour anmenn devan. Ekout dimoun osi. Dimoun ti la konsernan sa lanmar. Fer krwar nou pa ti pe konpran ki pe arive konsernan sa lanmar. Nou ti pe ganny eksplike. Egzakteman. Se sa ki nou'n devret ganny fer. Me sa pa'n arive sa. Sa proze ler in vini, kontan pa kontan, si lanmar pou bouse, si lanmar pa pou bouse, sa pa problenm piblik, zot ki pe al fer proze, la la sa ki nou pe donn zot kontan. Se sa ki'n fer ariv sa gran konfizyon Anse La Mouche. Se sa mank lantant avek bann dimoun ki dan meeting, avek sa bann devloper. Ti annan menm anndan la, anndan mon, konmsi sa toultan mon pa pou zanmen bliye, mon krwar ziska zour ma mor. Ti annan enn sa bann dimoun ki ti vini, bann devloper oubyen reprezantan devloper, ki ti dir avek en msye, enn mon gran zanmi, Weston Woods, ler sa boug ti konmsi adres li, konmsi konn en fason amikal, dir ek li, "My friend." Ki sa boug dir avek li, "Pa dir mwan ou friend," i ti dir, "My brother." I dir, "Pa dir mwan ou brother, mon pa ou brother, mwan." Konmsi, ou konnen sa i en larogans. Konmsi, ki zot pe koze la anndan? Mon'n vini, mon'n donn zot sa, ki zot, zot pe vin kont? Nou pa pe vin kont, me selman donn nou detay, eksplik nou byen menm ki mannyer i vini. Be se sa ki'n fer ariv konfizyon Anse La Mouche. Se ki konmsi, ler nou sorti la anndan, ou a krwar tou dimoun in dir, "A, nou pa enterese avek zot." Vreman. Me Gilbert, si ou le, petet bann dimoun, konmsi koze bann ki pe get an deor, pe balanse, i annan zot osi zot lopinyon. Pa neseserman zot in vin partisipe, me an deor, ou kapab petet balanse. Enn ki petet i annan dimoun i dir, akoz ki en proze Arab ki pe devlope, nou tant pou annan mefyans, akoz petet Seselwa nou'n devlop en latitid sou le zenofobi, Arab pe pran tou nou later, nou pe vann tou nou later ek etranze, petet sa i enn, sa mank konfyans ant, nou kapab dir lokal e bann etranze ki osi petet in trigger sa lopresyon dan sa proze. Ki ou panse lo la, ou dimoun ki toultan... Non, be sa i pa vin sa nasyonalite ki pe vin fer sa. Akoz lotel Sesel fer par diferan nasyonalite. Fodre pa ki dimoun i krwar pour dir sa akoz Arab pe fer, si Ameriken ti pou fer, pou les pase, non. Konman bann dimoun, mwan, msye sa i konn byen, mwan dimoun ki enterese avek lanvironnman. Si mon ti krwar keksoz ki mal, kantmenm ti ava Ameriken, mon ti pou dir i mal. E mwan, dimoun ki tou dimoun i konn mwan, mon pa rode ki ou ete mwan. Si i mal, mon pe al dir ou, kontan pa kontan, mon pou dir ou. Mon sistenm. Me selman, fodre pa konmsi ki nou les Sesel vin ankor dan 30 an, 40 an, vin parey ki nou ete la konmela. Nou mazin byen, nou annan lotel ki'n abandonnen Sesel. Ki dimoun in fer, in kit lanmenm avek nou. Eski ankor dan 30 an, oubyen dan 40 an, sa lotel in vye, sa dimoun i deside abandonnen e kit nou avek ankor, parey nou war Mahe Beach, nou war Equateur, nou war dan Zil Bel Ombre, i annan ta lotel ki'n abandonnen Sesel. Reef Hotel. Bon, Reef Hotel ti en zoli lotel, i bor lanmer. Personn pa'n mazin tsunami pour fer lotel bor lanmer. Konmsi i pa vin nasyonalite ki pe fer sa proze li. I vin ki nou bezwen nou osi, konman sa pep, bann dimoun, nou pa bann stakeholders, lotreman, me nou bezwen nou osi annan en bout pour nou dir ladan. Akoz sa demen tou dimoun ki desann, en boug i war pour dir kot lorloz, en bon pti lespas pour mwan fer lotel, i aste kot lorloz avek lapos partou, nou reste trankil. Nou bezwen koze. Ou konpran? Akoz piblik i annan keksoz pour dir. Kekfwa nou, dimoun i krwar pour dir nou pa entelizan konman bann dimoun ki fer planning, sepa kwa, me nou annan keksoz ki nou osi, tou dimoun i annan en bout ki kapab mete, ki ou kapab ekoute. Ou konpran mwan? Be, Msye Chasou, Gilbert in fer resorti zafer semen, kot li pa dakor avek sa zafer pour sanz semen. Me par kont, i annan plizyer proze dan lepase Sesel, kot semen in bezwen sanz pozisyon, sanz landrwa kot semen i pase. Eski ou vwar sa zafer semen i en size ki nou merit debat lo la? Non, non, sa zafer semen keksoz enportan. Lo son, li menm li konman semen. OK, annou pa get lotel. Nou, depi lontan, nou ki enplike dan lanvironnman depi lontan, mwan partikilye, mon'n ekri lo la, mon ti ekri sa dan en liv ki mon ti ekri pour bann zone kotyer. Ler nou ti enterese dan bann zafer zone kotyer, dimoun pou rapel, ki enn bann problenm devlopman ki nou'n inherit avek gouvernman Angle, se tou bann semen, preske tou semen, in ganny fer vreman lo lakot, e mon kapab dir lo sa ki nou apel bann dune, bann dune disab. E sa bann dune disab, i form par en lans. Ou pa konnen i en lans ou, akoz ou krwar i later tif, akoz i annan pye dibwa lo la, i annan zerb lo la, etsetera. Ou'n al met sa semen lo la. La ou war ler i annan razmare oubyen bann tanpet, etsetera, ou war disab i lo semen. Akoz disab i lo semen? Disab i devret la li. Semen ki pa devret la. Sa disab pe ranpli son landrwa li, parey i sipoze fer. Semen ki pa sipoze la. Problenm avek sa bann semen aprezan, avek sanzman klima, zot pe ganny degrade partou. Nou'n war Anse La Mouche, mon ti reste Anse La Mouche, mon ti annan lakaz Anse La Mouche, e mon ti annan en investment dan en pti lotel la. Sa lotel ti la menm la kot sa bann gro laroul ti vini, ti kraz lans, ok, aprezan gouvernman in bezwen fer en kantite bann konstriksyon la pour sov semen. Pa pour sov lans, pour sov semen. Sa bout lans in disparet. Mon konn sa lans byen, mon ti taye tou le bomaten lo sa lans, sa bout lans in disparet. Akoz zot in fer tou sa bann konblaz, tou in fer pour protez semen. Aprezan, touletan, konman bann town planners, bann zans dan lanvironnman, parey mwan, touletan nou'n dir, ler i annan sans pour rebouz semen la, nou bezwen redirect sa bann semen, rebouz sa bann semen. Akoz avek letan, sanzman klima pou balye en bon pe nou bann semen. E nou bezwen kontinyen met larzan dan proteksyon lakot, zis pour protez semen. Ou war sa, kot mon sant koray i ete, Praslin, Amitie, sa konstriksyon konmsi pe kontinyen touletan, ok? Zis pour protez semen. So, ler i vini ki en devlopman prive, li menm li ki pou peye pour refer semen, anmenn semen pti pe pli o, mon war sa i ok. Akoz pa gouvernman ki pe fer sa, en dimoun prive ki pe fer sa. Parey ou'n dir dan lepase kanmenm, sa lotel ki Msye Victor in koz lo la, Reef Hotel, dimoun in bliye ki Reef Hotel i aktyelman kot semen ti ete lontan. Ok, en bon pe semen in ganny bouze. So, mwan mon pa war dan li menm i en problenm. Semen aktyelman lo lakot, kot nou kapab, nou bezwen bouz sa bann semen. Ok? Anse Kerlan, zot in bouz semen, mon krwar, de trwa fwa. Akoz erozyon, sanzman klima, etsetera. Be i annan semen, ou bezwen les dimoun debat lo la. Akoz dimoun pe dir, i pou koup zot kominote an de, etsetera, etsetera. Mon krwar nou bezwen ekoute sa bann zafer. E nou bezwen dyalog ek dimoun pour dir zot, par egzanp, ler sounami ti vini, letid syantifik in ganny pibliye, in war ki Anse La Mouche la lo sa plato, li menm li sa landrwa kot delo sale in penetre pli anndan lo plato. Ok, in ariv anler laba dan lanmar, dan bout laba, deryer plato, ok? Kot i ankor annan bann bout lanmar, ok? Sa in penetre tou sa landrwa. So, ou war deza sa landrwa, i en landrwa vilnerab, ok? I vilnerab sa landrwa. Mwan, mon pa pe dir ou ki zot devret fer sa semen, refer sa semen, whatever it is. Mon sel keksoz ki mon pe dir ou, se lo en baz lanvironnman, sanzman klima an partikilye, nou devret pe regete pour redirect, pour bouz en bon pe nou bann semen ki lo lakot. Savedir, disi ankor 10 an, 15 an, gouvernman li menm pou bezwen, dan serten fason, tackle sa semen, e la nou annan en sans ki devloper ki pare pou fer li pour nou. Wi. Nou kapab, mon dakor avek sa, pa dakor. Selman, fodre pa nou asize esper devloper vin fer lotel pour nou direct semen, si nou krwar fodre direct semen. Wi. Akoz sa, la nou pe anvoy en mesaz avek bann la, vini, vin devlope. Annou dir, dizon, Baie Lazare, kot ansyen Greenways ti ete. Nou kapab anvoy en mesaz kot en boug dir li, be ou konnen, la i annan en semen la, i pou ale dan 10 an, oubyen dan 20 an. Pran sa later pour ou, dir ou a direct nou semen. Nou, konman en pei, nou devret war kote ki annan vilnerabilite kot semen pou ale. Annou pa esper devloper vini, akoz sa nou pou vann tou bor lanmer. Absoliman. Nou vann tou bor lanmer e nou tou pou toultan dan bwa. Bon, se sa ki pou vin problenm. Akoz si nou anvoy sa mesaz toultan pou dir, be, semen pou degrade ankor dan 10 an, sa boug i dir, be bon zafer, mon pou pran la kot Greenways. En boug i pou pran kot Boat House tou. Si i pran kot Boat House prezan, sa boug i demann semen, kot Boat House pou Vallon, kote nou pou direct semen? Akoz partou in plen. Partou lot kote delo lapay, i annan lakaz, i annan gro devlopman Larisi pe fer la ankor. Si sa boug, en boug i vini ek larzan, nou konnen larzan i kapab tant en dimoun, aste sa pti bout propriyete la, kapab fer en lotel la. Sa boug i anvi fer en lotel, apre i dir, ok, mwan mon le semen mwan. E mwan, konman en dimoun, mon'n ne, mon'n grandi en pe, mon letan Beau Vallon, apre mon'n vin isi Plaisance, be nou konn sa bout semen la nou. I ti enn nou landrwa ki lontan ti vann petrol la obor la kot Laplaz restoran i ete, nou konman manrmay ti pe grandi. Sa semen ki pase ozordi zour la, nou ti pas la dan pti santye. La ozordi in fer en gran semen. Nou ankor rapel semen ti pas devan Coral Strand. Msye Shah i konnen, i osi, i preski dan menm laz avek mwan, i pli vye ki mwan. Nou konnen pou ti annan lakaz lo lans bor lanmer, Beau Vallon. That's right. Sa ankor enn fwa nou demande, sa bann lepok akoz Angle ti otoriz en lakaz lo lans koumsa, ki apre dan bann landrwa tou lakaz ti'n fini ale. Konpran? Ler nou get Coral Strand, i lo la osi li. Ou konpran? Selman, mwan ki mon pe dir, se ki fodre pa nou donn sa mesaz tou dimoun pour dir, be vini. I annan en landrwa la, ou zis dir, sa semen pou ale dan 10 an. Be ou lotel osi pou ale. Si ou pou bezwen vin fer lotel la, kan ou fer miray, delo i anvi antre, i pou antre li. Akoz kote landrwa delo i monte. Annou zis semen an montan Pointe aux Sels. Ler Van Sweet. I difisil pour dray la, ler i annan gro laroul, msye sa i kapab konn sa byen. Be demen, ou kapab dir, oke, mon le la, mwan. Sa semen kot pou al pase prezan. Konmsi nou bezwen annan en balans ant, eski tou dimoun i aste en bout bor lanmer, i dir nou sanz semen? Nou pa mind, me selman mon trakase, kanmenm mon pa'n grandi Anse La Mouche, me mon annan kantite zanmi Anse La Mouche. Mon toultan vin la kot Msye Rasoul la bor lanmer, kot son cold store. Mon kontan sa semen, dan Dimans, letan mon al fer mon pti promnad devan mwan avek mon zanmi ki la, konmela nou pa ale, me selman letan ki ti lib, nou pas par la pour nou al Baie Lazare, pour nou al asize bor lanmer, sanmenm sa mon nonm sa de landrwa. Be apre ler in sanz semen, mon konpran, nou a pas en pe anler, me i ti en keksoz ki mwan mon ti kontan. Konpran? Mon pa kapab dir pour dir akoz mwan pa fer lotel. Konpran? Mon pa kapab dir akoz mwan pa fer lotel. Me selman konmsi nou bezwen konmans balanse ki pa les tou dimoun vini dir, be sa semen dan 10 an pou ale. Be sa semen i ale dan 10 an, ou lotel osi pou ale. Ankor dan 20 an, ou lotel i ava ale. Akoz sa lotel pe fer konbyen? 30 met avek semen. 40 met, ya. 40 met avek semen. En gro laroul tsunami parey msye sa pe dir. I pe al anndan kot son lotel. Savedir ki toulede la i vilnerab la. OK, mon pou pran en teks de envite. Mon annan dabor en dimoun i dir mon ti a kontan Msye Shah i donn son lopinyon lo EIA, regarding sa de proze devlopman ki pe arive Beau Vallon, proze lotel. E en lot i demann mwan ki zot panse si zanmen i annan en proze lotel Anse Lazio. Wi. Bon, ankor sa bann nou bezwen gete. EIA, parey mon pe dir, i pe donn ou en apersi lo lanvironnman, ki mannyer sa devlopman pou afekte lanvironnman. OK? Beau Vallon, nou konnen, i en landrwa ki'n devlope pandan en bon pe letan. OK? I enn bann most highly populated areas lo Mahé, i densely populated. Me selman ankor, mwan mon pa oule konmsi fer en lopinyon lo si sa devlopman i bon oubyen non. Akoz sa i pa pour en EIA ki pou dir sa, OK? Sa bann keksoz ki gouvernman in deside avan. Si piblik pa kontan sa devlopman akoz i tro gran, i en eyesore, whatever it is, gouvernman ti devret vin kot piblik, i ti konnen li. Ler sa investor ti vin kot li, i ti montre li son plan. OK? Kekfwa plan pa ti ganny vreman devlope. Me selman i ti konnen ki boug la pou fer. So, ou ti devret koz avek piblik, la in ariv sa letan kot EIA, me EIA i pa son rol pour dir sa devlopman ti devret ganny fer oubyen non. OK? In ariv tro tar la. Se sa ki mon pe dir ou, se ki i annan bann prosedir ki nou devret fer avan EIA, akoz ou pe met en ta dimoun dan en ta problenm la. OK? Sa investor li menm aprezan i santi li kwense, be mon pa ti konnen, ou'n donn mwan, mon pa konnen, SIB in donn permisyon, Cabinet of Ministers in dir ou go ahead, bla, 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 aprezan la mon'n vin la, la ou pe dir mwan pa fer. OK? So, se sa problenm. Anse Lazio, i en lot issue. Anse Lazio, i annan bann later prive la. OK? Pour en bon pe letan, gouvernman in servi land use plan pour anpes sa bann propriyeter later prive la pour fer devlopman. I annan devlopman in ganny fer, i annan bann restoran, et cetera. Ti annan en devloper ki ti oule fer en lotel, fer pli gran keksoz. Pour en bon pe lannen, Planning in anpes li fer sa, e zot in touletan in sit polisi ki land use plan. Sa pa tro lontan, i enteresan sa, sa proze, oubyen sa landrwa Anse Lazio, i en keksoz ki tou dimoun Seselwa devret konpran ki pe arive, akoz i enportan en kantite. Gouvernman in servi land use plan pour anpes sa dimoun prive Seselwa pour fer son devlopman. Pour en bon pe lannen, sa dimoun in anmenn gouvernman ankour en kantite fwa. Resaman, Sef Ziz Mathilda Twomey in pas en zizman. Si ou lir sa zizman, i en keksoz ki tou Seselwa devret lir. OK? Mon krwar, si mon pa rapel, I mean, si mon rapel byen, i en zizman apepre 20 paz. Basically, ki i dir, se ki gouvernman i mal. I pa devret pe stop sa boug, akoz napa lalwa la, zafer rezerv, park nasyonal, whatever it is, ki pou anpes sa boug, an teori, fer son bann zafer. Li, aprezan, i devret pas atraver bann prosedir planning, lanvironnman, et cetera, pou met son devlopman forward. OK? Mwan, mon war ki mannyer, parey Gilbert i dir, nou pe donn permisyon bann dimoun sorti deor pou fer en ta bann keksoz, pa zis bann gro lotel, en ta bann lot keksoz. Selman nou dimoun Seselwa, natif, later ki dan fanmir pour en bon pe letan. OK? Ou pe anpes en boug fer en keksoz ki, i pa pe dir ou en keksoz ki pou fer parey en faktori kemikal, oubyen lizin, oubyen whatever it is, en keksoz ki sipoze annan dan sa bann kalite landrwa, OK? Touristik, lwazir, OK? Aprezan, ler i met son devlopman devan, son plan devlopman, son proposal devan, aprezan, dimoun devret gete, OK, is this relevan pour sa landrwa oubyen non? Me sa bann later prive sa, OK? Nou, dimoun in bliye, akoz en kantite dimoun in ganny later resaman, zot in bliye sa problenm ki nou, nou'n pas ladan avek gouvernman avan, kot gouvernman avan ti pran later dimoun, OK? Ti acquire en kantite bout later, mon krwar 450, 80, almost 500 bann bout later, si mon rapel byen, avek prive. E ou ti napa drwa al ankour pour ou kapab challenge gouvernman. Mwan, mon fanmir in perdi en kantite later, OK? Akoz dan sa letan, zot sel argiman, ou pa'n devlope sa later. Savedir nou, nou pou pran, nou pou devlope. OK? Zot ti dir sa avek mon papa. Later ki ti dan fanmir pour 100 an. OK? Nou pou pran sa later akoz ou pa'n devlope sa later. Mon papa i dir, be sa later la, Union Vale, Larivyer Angle, en pti pe pli lwen la, kot Independence School i ete, be sa mon pe gard pour mon garson. Mon garson pe etidye deor, i pou retournen avek en PhD, pou vin ed pei. Non, nou pou pran. Zot in pran. Zot in pran. So, nou bezwen mazinen sa bann problenm ki nou'n pas ladan avek later prive, e nou bezwen respekte later prive. I pou en boug, sa boug devret fer, i annan en vizyon pour son lekor li. OK? Aprezan, li bezwen abide avek bann lalwa. Avan nou terminen, mon annan ankor de kestyon. Enn, Msye Gilbert, mon pa konnen si ou le reponn sa enn. Bokou dimoun zot petet aprezan sorti zot en pti pe, konmsi koze, dan lensertitid, akoz zot dir pour dir lo komansman, letan zot ti dan lopozisyon, gouvernman pa ti dakor avek sa proze devlopman, e la, letan zot in fer prezantasyon, zot toutafe pe donn sipor sa proze devlopman Anse La Mouche. Ki ou lopinyon lo la? Anyway, lo kote politik, lo kote politik, mon pa konnen ki politisyen li i mazinen. Me selman, wi, nou tou nou konnen pour dir ti annan en pe obzeksyon. Ti annan obzeksyon lo enn de proze ki bann etranze ti anvi fer. Me nou pa konnen konmsi kot in arive sa sanzman leker ki nou pe fer pase, me selman, la parey Anse La Mouche. Anse La Mouche, mon pa'n tann bokou politisyen pe, konmsi pe, mon konnen pour dir Grand Police, mon konnen politisyen ti enterfer, mon kapab konpran akoz. Selman Anse La Mouche, mon pa ti tann bokou politisyen, selman ti annan bokou bann lorganizasyon, parey konman Preserve Seychelles, ki ti ale, bann lezot dimoun lanvironnman menm, parey Msye Shah, bann, i annan dimoun, en kantite dimoun deor, pa krwar pour dir, ler nou koz lanvironnman, nou get zis Msye Shah, i annan en kantite dimoun deor ki konsernen ek lanvironnman. Mwan, mon konn en kantite dimoun ki konsernen ek lanvironnman. Mon kapab nonm enn, mon bon zanmi, Msye André Rasoul, konmsi sa boug i pasyonnet ek nou lanvironnman Sesel, ki nou an kontak tanzantan, nou koze, i donn mwan ler bann bon konsey lo sa bann zafer. Konmsi, anyway, gouvernman li, si in sanz son plan akoz in war i annan benefis pour pei. Nou bezwen get ladan, akoz nou pa kapab obzekte tou keksoz kot pei perdi. Konmsi nou bezwen get de kote. nou bann dimoun ki pe konsern ek lanvironnman, nou mazin en bout laba, gouvernman li i annan son lot nide li. Nou prezan nou pa kapab kont sa akoz sa, tou dimoun ki pou vini, si nou bann dimoun ki konsern ek lanvironnman, depi nou al kriye, nou dir pa fer, anpes li fer, anpes li vini, sepa kwa, nou pou napa nanryen. Parey nou dir, nou anvoy en premye mesaz konmsi pour bann dimoun ki anvi vin fer devlopman pour pa fer. Me ki nou demande se ki, silvouple, pa zis vini avek sa dipen rasi e pran donn nou, dir la la, ek en boutey delo, fodre manz sa e bwar sa delo. Konmsi, annou konsilte. Pa vedir ki nou, ler nou pe vini, ki nou, nou bann eksper pour vin fer arete. Nou pe vin donn nou en pti input pour kapab kekfwa sey ekout nou. Akoz sansan nou pran en style kot tou dimoun i zis vini ek son plan. I anvoy avek msye sa, i dir ek li la la, la mon plan, pe al fer lotel. Zis nou pe monte, be sa kan ti konmanse sa. Nou napa nanryen pour nou dir ladan. Fodre i annan sa koze, kot dimoun i kapab vin met son bout ladan. Se sa ki fodre nou fer, wi. OK, Msye Shah, dernyen kestyon pour ou. Nou'n vwar petet dimoun kot in fer zot protestasyon ek zot banner. Ki mesaz sa i anvoye pour bann envestiser ki fer zot annan konfyans pour kontinyen vin envestir Sesel, oubyen prezan i fer zot per? Wi, mon krwar sa i relye avek sa kestyon ki ou'n demann Gilbert, se ki akoz gouvernman in swazir pour pa zis approve sa proze, oubyen i pa'n rezete, e in vin defann proze. OK? Ler en nouvo gouvernman i vini, i bezwen honor bann komitman. Si sa bann komitman ki ti ganny fer avek en lot gouvernman, si i pa ilegal, si i pour benefis Sesel an antye, e si i pa pe kas bann lalwa lokal, enternasyonal, e osi ou kiltir, OK? Akoz kiltir osi, i pa dan lalwa, ou bezwen konpran ki sa kiltir en dimoun, OK? Oubyen kiltir en pep. E sa mon krwar sa proze pa'n fer, i pa'n touse sa bann bouton. Gouvernman in dir, be OK, i pou anmenn en kantite larzan dan pei, sa ki nou apel foreign direct investment, parey mon dir. Dan en letan kot nou bezwen forex, et cetera, nou bezwen bann aktivite, konstriksyon, et cetera, pour ganny fer, pour stimulate lekonomi, sa i OK. OK? Akoz i pa oule anvoy en mesaz avek lemonn ki Sesel i en pei, en banana republic, parey nou dir. Ler gouvernman i sanze, en boug i vin la, i pou zet tou keksoz dan delo, zis akoz en lot dimoun in fer sa oparavan. Non. Sa i pa bann norm sivilize. I pa bann keksoz ki bann dimoun ki'n devlope i fer, OK, bann dimoun edike i fer. Nou pa fer bann keksoz koumsa. Ou bezwen anvoy en mesaz ki kler. Seychelles is open for business, but the kind of business ki nou, nou pou dir ou ki nou, nou oule. Ou pa kapab vini, vin dir nou, ou le fer manman airport isi, oubyen ou fer en lizin laba, whatever it is. Nou, nou devret annan en vizyon. Nou bezwen fer sir ki nou brand. E sa mon kontan, en keksoz ki gouvernman pe travay lo la, brand Sesel. Savedir sa non Sesel, i en brand li. I parey Coca-Cola, i parey Google, i parey Apple, OK, i en brand. Nou devret protez sa brand e nou devret pe promouvwar sa brand, nou devret pe valoriz sa brand. E avek sa brand, ler ou vini, parey ou aste en telefonn Apple, ou konnen ki i annan serten standar avek. OK, i annan serten standar, e ou pe peye pour sa standar. Sesel i en pei, parey mon dir, ki ekstrememan lye avek lemonn deor. OK? Nou napa bann resours ki nou, nou kapab dir demen nou ferm laport, nou pa le touris, nou pa le envestiser, nou pou viv nou menm. Lo nou pwason, lo nou torti, lo nou lanmar, et cetera. Annou gete kote larzan i sorti e ki mannyer nou kapab amenaz sa larzan, akoz i annan larzan sal, dimoun pe vin blansi zot larzan, i annan bann boug arogan ki pe vini. Mwan avek Gilbert, nou rankontre sa bann dimoun touletan. So, egzakteman, annou fer, annou sov sa brand Sesel. Msye Victor e Msye Shah, mersi pour koz fran ozordi dan nou progranm. Mon konnen zot bann lopinyon i tre enteresan. I annan bokou dimoun ki pe felisit zot pour fer pase zot bann lopinyon tre fran. Alors, mersi, kontinyen kontribye pour devlopman soutenab dan nou pei. Mersi pour vini ankor enn fwa. Mersi. Bye bye.